Ha loˬ, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ g'aˇ le le zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˉ-aw laˇ. Chehˇ sha cawˬ sha ha lehˬ dawˇ sha ve daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi awˬ hk'aw lo, teˇ nyi ma G'uiˬsha ve awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ ve hk'aˇ suh te tuˬ cawˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ htaꞈ teˇ g'aˇ piˇ-oˆ. G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la piˇ-oˆ tehꞈ awˉ lawˉ peuˬ laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ shawˉ naꞈ ve awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ lehˬ, teˇ nyi pon teˇ nyi ve bon hkawˇ teˇ hpaˍ teˇ hinˉ poꞈ biˇ la ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ nyi pon teˇ nyi ve bon hkawˇ htaꞈ ponˬ laˬ taˉ ve 2021 hk'awꞈ February 1 nyi htaˇ tanˬ leh, te laˬ ve yaꞈ nyi k'o awˬ hk'aw leh 1000 nyi hpehꞈ peuˬ ve yoˬ. Bon hkawˇ 1000 hkawˇ ngaˬ hui g'a kaˇ taˍ peuˬ ve yoˬ. Awˬ hkuiˉ peuˬ teˇ poꞈ htaꞈ te leh yaꞈ nyi 1000 poꞈ biˇ la ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ, teˇ shawˉ le le, teˇ nyi le le, teˇ yanˇ le le, maˇ k'ehˆ k'ehˆ maˇ haˇ haˇ te leh, bon hkawˇ htaꞈ na yuˬ chehˇ ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ miˇ teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo G'uiˬsha geh lo cawˬ ve, ca k'oˆ maˇ peuˬ ve ha lehˬ ve dawˇ sha ve leh biˇ lawꞈ ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ hk'a biˇ gaˬ la piˇ-oˆ tehꞈ laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ mehˍ. Bon naꞈ laˇ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ ngaˬ hui teˇ nyi pon teˇ nyi ve bon hkawˇ chi ve htaꞈ ngaˬ hui awˬ hpfuhˇ maˇ piˇ htawˇ, hk'aˬ htaˇ kaꞈ g'a na yuˬ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo bon lawˬ laˇ chehˇ ve, hpu tanˇ tanˇ laˇ chehˇ ve, teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ k'oˆ laˇ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ k'awꞈ caˉ leh teˇ nyi pon teˇ nyi ve bon hkawˇ chi htaꞈ ngaˬ hui teˇ nyi le le g'a na k'ai g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui awˬ pon kaꞈ hk'aˬ htaˆ kaꞈ dawˇ nawˇ ve awˬ hk'aw lo bon lawˬ laˇ sheˍ tehꞈ lawˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ lehˬ, 23 hk'awꞈ, October ha pa 28 nyi, shiˉ peuˬ hkawꞈ nyi, yawˬ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu lehˬ, Hpeuꞈ maˍ ve liꞈ ka naˉ ve 20 ka naˉ 4, Hpeuꞈ maˍ ve liꞈ ka naˉ ve 20 ka naˉ 4. Oˇ htaˇ k'aw jaw teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ g'a mawˬ ve yoˬ. K'aw jaw oˇ ve teˇ hpaˍ awˬ hk'oˆ htaꞈ mui chehˇ ve chaw hui lehˬ, suhˉ jehˬ suhˉ taˆ tuˬ a hkaw-anˬ g'a taˍ ve yoˬ. Yeˍsuˆ leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ lawn shaˉ hkiˆ hkanˍ ve htaꞈ pa taw, oˉ k'oˍ tawˆ chehˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve chaw hui ve co ha teˇ hpaˍ htaꞈ htawˇ ngaˬ g'a mawˬ ve yoˬ. Yawˇ hui lehˬ, haiˬ ve to nuˇ to shaˆ htaꞈ maˇ k'oˆ, yawˇ ve shaˉ hoꞈ htaꞈ maˇ k'oˆ, oˉ k'oˍ maˇ peu leh, yawˇ ve yinˉ tcuhˉ taˍ ve htaꞈ a shu yawˇ ve naˍ k'aˍ pui awˬ hk'oˆ htaꞈ maˇ k'oˆ, laꞈ sheh awˬ hk'oˆ htaꞈ maˇ k'oˆ, maˇ hkanˍ yuˬ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ hui k'awꞈ teꞈ la leh Hkriꞈ geh 1000 hk'awꞈ hk'a gaˬ uˉ peunˍ ve yoˬ. 1000 hk'awꞈ uˉ peunˍ ve awˬ yanˇ, Hpeuꞈ maˍ ve liꞈ htaꞈ ngaˬ hui g'aw nyi ve teˇ yanˇ, to nuˇ to shaˆ teˇ hpaˍ awˬ lawn leh ka naˉ mehˆ maˇ chaweh k'oˆ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, ka naˉ mehˆ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ ka naˉ mehˆ hk'a shuˍ ehˍ hk'a caˇ ehˍ maˇ yuˬ tuˬ loˍ ve, ka naˉ mehˆ teˇ mehˆ le le awˬ hk'awꞈ nawˉ hpawˇ lo yawˇ k'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ kaꞈ hk'a biˇ cawˬ taˍ ve yoˬ. Teˇ k'oˆ laˇ k'o, cawˇ daꞈ hawꞈ daꞈ ve, haꞈ daꞈ pehnˇ daꞈ ve, hkawꞈ k'oˆ laˇ k'o, chi awˬ haiˬ ve, maˇ heˆ k'o Saˍtanˍ ve, Saˍtanˍ htaꞈ k'oˆ gaˇ ve, suhˍ k'oˆ laˇ k'o, G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ ve biˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ k'oˆ gaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ leh, 10 k'oˆ laˇ k'o, hk'a peu-eˬ biˇ lawꞈ jaˇ-oˬ k'oˆ ve kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. 12 k'oˆ laˇ k'o, hk'a peu-eˬ hk'a cehˬ k'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ hpehꞈ ve le. K'o, awˬ kaˍ awˬ nu ve ka naˉ mehˆ teˇ mehˆ le le kaꞈ, yawˇ k'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ hk'a dehꞈ cawˬ taˍ ve pa taw, ka naˉ mehˆ hteˇ ngaˬ hui maˇ cuˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi awˬ hk'aw lo yaꞈ shawˉ naꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ nyi pon teˇ nyi ve bon hkawˇ kaꞈ 1000 maˍ hpehꞈ, 1000 poꞈ biˇ ve pa taw, 1000 htaꞈ caˉ daꞈ leh bvuhꞈ taˍ laˇ ve awˬ lawn chi ve htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ daꞈ gaˇ ve yoˬ. 1000 k'oˆ ve htaꞈ caˉ daꞈ leh Liꞈ hpu piˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ taˍ ve hk'a biˇ cawˬ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Tawˆ k'ai ve liꞈ ka naˉ ve 20 ka naˉ 6 awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve chaw, G'uiˬsha htaꞈ yawˆ yan ve chaw, G'uiˬsha hkawˇ na yuˬ ve chaw awˬ yaˇ awˬ duˬ awˬ hiˉ awˬ meunˍ co-e maˇ jaˇ ve htaꞈ k'oˆ gaˇ ve teˇ ceuˬ le. Yawˇbaˍ liꞈ ka naˉ ve 9 ka naˉ 3 awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi htaˇ, na nyi hkawˇ awˬ hiˉ maˬ na nyi laˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Chiˇ mvuh liꞈ 50 awˬ tawehˉ 10 awˬ hk'aw lo, hk'aw peu awˬ hiˉ awˬ meunˍ awˬ hk'aw lo cawˬ ve yawˬ ehˉ aˉ chi ehˉ teˇ hpaˍ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Chiˇ mvuh liꞈ 90 awˬ tawehˉ 4 awˬ hk'aw lo, 1000 hk'awꞈ ve awˬ yanˇ lehˬ, aˉ nyi htaˇ hk'e ceh peuˬ k'ai ve awˬ yanˇ hk'e ceh hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve. 2 Peˍtruˆ ka naˉ ve 3 ka naˉ 9 awˬ hk'aw lo kaꞈ, 1000 hk'awꞈ ve awˬ yanˇ lehˬ, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo teˇ nyi hk'e ceh hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ taˍ ve. K'o, 1000 k'oˆ ve chi awˬ maˇ jaˇ ve awˬ hk'awꞈ awˬ yanˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'oˆ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui ve awˬ co awˬ yanˇ k'o, ngaˬ hui 2023 hk'awꞈ, 2023 hk'awꞈ k'oˆ ve awˬ yanˇ, awˬ hk'awꞈ awˬ yanˇ chi hk'e ve htaꞈ k'oˆ gaˇ ve maˇ heˆ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha geh teˇ nyi ve chaw ngaˬ hui chaw yaˇ ve 1000 hk'awꞈ maw ve yoˬ tehꞈ Liꞈ hpu hk'aw lo kaꞈ k'oˆ taˍ ve k'o, k'o G'uiˬsha uˉ peunˍ ve 1000 hk'awꞈ k'oˆ ve awˬ yanˇ chi lehˬ, miˬguiˬ hk'oˆ chaw yaˇ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ ve hk'awꞈ hk'aˬ maw maw k'ai tuˬ ve le. Ca dawˇ nyi-a k'o, ca k'oˆ maˇ peuˬ ve maˇ jaˇ ve awˬ hk'awꞈ awˬ yanˇ htaꞈ k'oˆ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hpeuꞈ maˍ liꞈ ka naˉ ve 20 hk'aw lo ngaˬ hui g'aw nyi k'o, teˇ hk'awꞈ ve awˬ yanˇ htaꞈ caˉ daꞈ leh hpehꞈ la tuˬ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ laiˉ maˬ laiˉ law laiˉ law ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ taˍ ve yoˬ. Hkriꞈ geh teˇ geh 1000 hk'awꞈ g'a uˉ peunˍ tuˬ ve awˬ lawn k'oˆ taˍ laˇ ve chi ve htaꞈ ngaˬ hui hk'a peuˬ peuˬ maˇ k'oˆ g'a kaꞈ, hk'a peuˬ peuˬ maˇ na g'a kaꞈ, ngaˬ hui na g'a ve hk'e ceh na g'a taˍ tuˬ awˬ pon yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ g'aˇ piˇ gaˇ ve yoˬ. 1000 hk'awꞈ k'oˆ ve awˬ yanˇ chi ve lehˬ, miˬguiˬ hk'oˆ lo tuꞈ ve hkanˍ ve, meuꞈ ve kaˆ ve, awˬ leh meuˇ ve awˬ yanˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ yaꞈ la leh, yawˇ htaꞈ hk'a yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ k'awꞈ shiˍ k'ai leh yawˇ uˉ peunˍ tuˬ ve awˬ hk'awꞈ awˬ yanˇ, awˬ nyi awˬ haˉ teˇ hpaˍ htaꞈ k'oˆ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn chi teˇ hpaˍ lehˬ, hpeuꞈ maˍ ve liꞈ awˬ hk'aw lo laꞈ haˉ tawˆ la taˍ ve awˬ lawn maˇ heˆ awˬ. Liꞈ hpu piˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ awˬ lawn chi ve htaꞈ teˇ naꞈ kaꞈ k'oˆ taˍ peuˬ ve yoˬ. Chi pa taw awˬ lawn peu teˇ maˬ Liꞈ hpu piˍ awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi htaˇ, Iˉsaˍyaˆ liꞈ ka naˉ ve 65 ka naˉ 19 leh 25 awˬ hk'aw lo nyi k'o, mvuhˇ naw ma awˬ suhˉ, miˬguiˬ awˬ suhˉ, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ awˬ suhˉ chi hk'e ve teˇ hpaˍ htaꞈ caˉ daꞈ leh k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, hpehꞈ la tuˬ ve sha hpaˍ laˬ hpaˍ htaꞈ maˇ k'oˆ, to nuˇ to shaˆ maˇ k'oˆ, chaw yaˇ vaˇ yaˇ maˇ k'oˆ, cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ haꞈ daꞈ pehˇ daꞈ leh, hkawˉ yehˬ k'a ve awˬ hkawˇ hawˍ daꞈ ve harmony hpehꞈ ve hk'e le hpehꞈ la tuˬ ve awˬ nyi awˬ haˉ teˇ hpaˍ awˬ lawn htaꞈ Liꞈ hpu piˍ awˬ hk'aw lo Iˉsaˍyaˆ teˇ naꞈ kaꞈ k'oˆ taˍ peuˬ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Nyi maˬ teˇ maˬ chi awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, neˇ haiˬ Saˍtanˍ htaꞈ hpeh tiˍ leh naˇ jaˇ ve miˬ k'oˍ awˬ hk'aw lo keu taˍ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 8 maˬ ka naˉ 31 maˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ Gaˍraˍraˆ hpawˇ lo k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, neˇ geh ve chaw teˇ g'aˇ, leˬ jawˬ tehꞈ k'oˆ ve neˇ geh ve chaw teˇ g'aˇ, neˇ teˇ hpaˍ Yeˍsuˆ htaꞈ lawˬ hkawˉ ve, yawˇ hui htaꞈ naˇ jaˇ ve miˬ k'oˍ awˬ hk'aw lo maˇ keu laˇ tuˬ lawˬ hkawˉ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. K'oˆ gaˇ ve, neˇ haiˬ Saˍtanˍ chi naˇ jaˇ ve miˬ k'oˍ awˬ hk'aw lo baˬ keu laˇ ve, yuˬ keu laˇ ve htaꞈ kawˆ jaˇ ve yoˬ k'oˆ ve chi, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ co-e htaˇ kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw 1000 hk'awꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo neˇ haiˬ Saˍtanˍ k'oˆ ve chi ve lehˬ, chaw yaˇ htaꞈ te luˬ maˇ g'a, yawˇ htaꞈ naˇ jaˇ ve miˬ k'oˍ awˬ hk'aw lo keu taˍ tuˬ yoˬ tehꞈ, Liꞈ hpu hk'aw lo k'oˆ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. K'o shehˆ maˬ teˇ maˬ 1000 hk'awꞈ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo, yaꞈ sheh htaˇ g'aw k'ai taˍ ve Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ ve k'aw jaw teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ g'a mawˬ ve k'aw jaw oˇ ve teˇ hpaˍ awˬ hk'oˆ lo mui chehˇ ve chaw hui lehˬ, suhˉ jehˬ suhˉ taˆ ve a hkaw-anˬ g'a taˍ ve yoˬ. Yawˇ hui lehˬ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ lawn shaˉ hkiˆ hkanˍ ve pa taw, oˉ k'oˍ tawˆ chehˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve chaw hui ve co ha teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ ngaˬ g'a mawˬ ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ lawn maˍ ve htaꞈ pa taw maˍ tuˉ raˆ hpehꞈ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ka tiꞈ yeˬ ve suh peuˬ ve chaw teˇ hpaˍ k'awꞈ teꞈ tu la leh, k'aw jaw teˇ hpaˍ awˬ hk'oˆ lo mui taˍ leh suhˉ jehˬ tuˬ ve, suhˉ taˆ tuˬ ve maˇ heˆ k'o uˉ peunˍ tuˬ ve a hkaw-anˬ g'a ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Awˇ maˬ teˇ maˬ yuˬ law k'o awˬ hk'aw leh, Yeˍsuˆ geh teˇ geh g'a uˉ peunˍ tuˬ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ yaꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ geh yawˇ htaꞈ nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ ka tiꞈ yeˬ ve chaw teˇ hpaˍ leh, yaꞈ sheh htaˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ pon a shaꞈ tanˇ leh hkanˍ suh taˍ ve chaw teˇ hpaˍ Yeˍsuˆ geh teˇ geh g'a uˉ peunˍ tuˬ ve yoˬ. Chi pa taw, g'a uˉ peunˍ ve awˬ yanˇ oˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'uˇ suhˍ lo suh peuˬ ve maˍ tuˉ raˆ hpehꞈ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ka tiꞈ yeˬ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ yaꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ taˍ ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ htawˇ maˇ k'oˆ, yawˇ geh teˇ geh k'aw jaw hk'oˆ mui leh g'a uˉ peunˍ tuˬ yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Ngaˇ maˬ teˇ maˬ k'o, Yeˍsuˆ htaꞈ maˇ yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ, htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ maˇ g'a ve chaw teˇ hpaˍ, mvuhˇmiˬ chi awˬ hk'aw lo maˇ g'a loꞈ-e. Chi teˇ maˬ a yeˇ uiˍ ve yoˬ le. Yeˍsuˆ htaꞈ maˇ yonˍ ve chaw, htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ maˇ g'a ve chaw, awˬ leh hk'a gaˬ ka tiꞈ maˇ yeˬ ve chaw teˇ hpaˍ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve 1000 hk'awꞈ uˉ peunˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo g'a loꞈ-e tuˬ maˇ heˆ. Hkawꞈ maˬ teˇ maˬ, Yeˍsuˆ geh teˇ geh g'a uˉ peunˍ ve k'oˆ ve chi ve awˬ hk'aw leh, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ ceuˬ chaꞈ ceh tiˉ maˇ heˆ. Miˬguiˬ hk'oˆ mvuhˇmiˬ hk'a peˆ chi peˆ, mvuhˇmiˬ hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo g'a uˉ peunˍ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ ceuˬ htaꞈ ceh uˉ peunˍ ve maˇ heˆ. Miˬguiˬ chaw ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ uˉ peunˍ ve a hkaw-anˬ kanˇ paˆ g'a tuˬ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Suhˍ maˬ teˇ maˬ, awˬ yanˇ oˇ ve gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ miˬguiˬ hk'oˆ lo dawˇ sha gawˬ lehˬ ve cawˬ la tuˬ yoˬ. K'o k'o, bawˆ daꞈ chaw daꞈ yaꞈ daꞈ jiˆ daꞈ ve teˇ hpaˍ kaꞈ maˇ cawˬ. Mvuhˇ yaˇ miˬ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ hk'aˬ g'aˇ chi g'aˇ kaꞈ paw ve sha ve g'a caˇ g'a dawˬ g'a veuꞈ g'a deh ve awˬ bon kaꞈ g'a leh, chaw teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ awˬ kaˬ lo kaꞈ awˬ k'awꞈ awˬ k'ai maˇ cawˬ, hteˇ ve cawˇ ve ceh tiˉ cawˬ la tuˬ yoˬ. To nuˇ to shaˆ teˇ hpaˍ, haiˬ ve shaˆ teˇ hpaˍ leh yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ kaꞈ teˇ geh chehˇ tuˬ ve yoˬ. Miˬguiˬ chi hk'oˆ lo hpehꞈ la tuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ lehˬ, G'uiˬsha uˉ peunˍ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ uˉ peunˍ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, teˇ ceuˬ le le kaꞈ biˇ lawꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ teˇ yanˇ hpehꞈ la tuˬ yoˬ. Chi ve htaꞈ ngaˬ hui 1000 hk'awꞈ uˉ peunˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo g'a hkanˍ tuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Hiˉ maˬ teˇ maˬ yoˬ k'o, G'uiˬsha hpanˍ taˍ ve shaˉ hpaˍ laˬ hpaꞈ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ kaꞈ, yaꞈ nyi awˬ co-e hk'e maˇ heˆ-oˬ. Liꞈ hpehꞈ gaˇ ve hk'e hpehꞈ, luˬ gaˇ hk'e luˬ, paˆ gaˇ hk'e paˆ ve maˇ heˆ-oˬ. Awˬ hkuiˉ puiˍ G'uiˬsha te hpanˍ htaˇ, Eˍdenˍ hko awˬ hk'aw lo G'uiˬsha te hpanˍ htaˇ ve awˬ nyi awˬ haˉ hk'a shuˍ, Teˇ ceuˬ le le kaꞈ a shu yawˇ chehˇ kuiˬ yawˇ chehˇ, a shu yawˇ kanˉ yawˇ te leh haˍ muiˬ niˬ hpehꞈ ve, yaꞈ daꞈ jiˇ daꞈ ve maˇ cawˬ ve, chaw yaˇ teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ venˇbaˆ taˍ kuiˬ maˇ cawˬ ve, to nuˇ to shaˆ teˇ hkeh teˇ hkeh cheꞈ caˇ ve kaꞈ maˇ cawˬ ve, lehˬ nyi sha jaˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo k'awꞈ gaˬ tuˬ ve awˬ lawn chi Iˉsaˍyaˆ liꞈ ka naˉ ve 65 maˬ, 17 te leh 25 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'a leh k'awꞈ g'aw nyi leh oˇ kaˬ lo hk'a biˇ g'a mawˬ tuˬ ve awˬ yanˇ oˇ ve lehˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ teˇ hinˉ hk'awꞈ g'a uˉ peunˍ tuˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo hpehꞈ ve yoˬ. K'awˇ maˬ teˇ maˬ awˬ yanˇ chi hk'aw Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ uˉ peunˍ ve hawˉ lo ceh tiˉ g'a chehˇ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve hkawˇ htaꞈ maˇ na gaˇ ve k'awꞈ hpfuhˆ gaˇ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, ciˍ yanˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ tuˬ yoˬ. Hpeuꞈ maˍ liꞈ ka naˉ ve 20 ka naˉ 7 te leh 10 awˬ hk'aw lo g'aw nyi k'o g'a mawˬ ve yoˬ. Teˇ hinˉ hk'awꞈ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, Saˍtanˍ htaꞈ htawnˍ hk'aw lo hpehˇ piˇ tuˬ yoˬ. Miˬguiˬ awˇ ceˬ awˇ hpawˇ lo chehˇ ve chaw ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ heˍ yuˬ beˬ yuˬ tuˬ, maꞈ bawˆ tuˬ awˬ pon hpawnˬ daꞈ piˇ lawˬ tuˬ, yawˇ tawˆ k'ai tuˬ yoˬ. Chaw ceuˬ oˇ ve teˇ hpaˍ lehˬ, Gawˇgaˆ leh Maˍgawˇgaˆ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Yawˇ hui lehˬ laˇ tsuhˇ g'uiˬ shehˇ shiˍ hk'a shuˍ maˇ ve yoˬ. Yawˇ hui lehˬ miˬguiˬ hk'oˆ hk'aˬ hpawˇ chi hpawˇ tawˆ e leh, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ve deh kuiˬ leh haꞈ ve venˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hoˆ taˍ ve yoˬ. Oˇ htaˇ mvuhˇ naw ma lo aˬ miˍ ce leh yawˇ hui htaꞈ toꞈ baˬ ve yoˬ. Yawˇ hui heˍ yuˬ beˬ yuˬ ve neˇ haiˬ htawˇ aˬ miˍ leh maꞈ shiˉ g'uiˬ po awˬ hk'aw lo baˬ keu ve yoˬ. Oˇ kaˬ lo haiˬ ve to nu to shaˆ leh maˇ heˆ heˆ ve tcuh kaˍ paˍ chehˇ taˍ ve yoˬ. Yawˇ hui lehˬ co co taiˍ taiˍ taˇ hkuiˇ taˇ vaˇ fawˉ mehˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ tuˬ yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ uˉ peunˍ ve htaꞈ maˇ haꞈ yuˬ ve chaw, k'awꞈ hpfuhˆ gaˇ ve chaw, lehˬ luˬ tuˬ te ve chaw hk'a peu-eˬ htaꞈ co co taiˍ taiˍ aˬ miˍ leh maꞈ shiˉ toꞈ chehˇ kuiˬ mo naˆ hoꞈ awˬ hk'aw lo baˬ keu tuˬ yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve hk'e le. Awˬ leh meuˇ naˍ baꞈ 10 maˬ k'o, teˇ hinˉ hk'awꞈ uˉ peunˍ ve awˬ yanˇ peuˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ uˉ peunˍ ve kanˇ paˆ chi htaꞈ G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw teˇ pawˆ k'awꞈ aꞈ piˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, G'uiˬsha leh G'uiˬsha ve yawˬ ehˉ hpehꞈ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ miˬguiˬ chi ve htaꞈ co co taiˍ taiˍ k'awꞈ uˉ peunˍ k'ai tuˬ yoˬ. Awˬ lawn oˇ ve htaꞈ Hpeuꞈ maˍ liꞈ ka naˉ ve 21 ka naˉ 1 te leh Hpeuꞈ maˍ 22 ka naˉ 5 awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, G'uiˬsha awˬ suhˉ k'awꞈ gu te ve mvuhˇ naw ma awˬ suhˉ, miˬguiˬ awˬ suhˉ leh Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ awˬ suhˉ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui Hpeuꞈ maˍ ve liꞈ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve chi ve lehˬ, G'uiˬsha leh G'uiˬsha ve Yaˇ hpu Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ miˬguiˬ hk'oˆ co co taiˍ taiˍ g'a uˉ peunˍ tuˬ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, awˬ lawn chi teˇ hpaˍ Liꞈ hpu hk'aw lo hk'a dehꞈ bvuhꞈ taˍ ve pa taw, chaw yaˇ ca dawˇ k'oˆ taˍ ve awˬ ceuˬ maˇ heˆ, awˬ tehˬ awˬ na hpehꞈ la tuˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ maˇ k'awꞈ yaꞈ la sheˍ ve awˬ yanˇ gaˬ k'o, shoꞈ shaꞈ ve, peuˬ taˆ ve, yaꞈ daꞈ jiˇ daꞈ ve, maˍ bawˆ ve leh miˬguiˬ hk'oˆ lo maˇ hpehꞈ la jaw ve, awˬ leh meuˇ ve awˬ yanˇ htaˇ g'a hpuˇ g'a mawˬ tuˬ ve awˬ ceuˬ hk'a biˇ ngaˬ hui g'a hpuˇ g'a mawˬ tuˬ yoˬ. Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ htawˇ ciˍ yanˍ ve fawˉ mehˍ ve laiˉ ceuˬ g'a hpuˇ tuˬ yoˬ. Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ciˍ yanˍ ve fawˉ mehˍ ve maˇ g'a hpuˇ yoˬ law k'o kaꞈ, beˬ ve lawˇ ve hk'aw lo haiˬ ve htaꞈ te tuˬ awˬ pon g'aˇ hteꞈ beˬ laˇ lawˇ laˇ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ciˍ yanˍ fawˉ mehˍ ve htaꞈ kaꞈ hkanˍ g'aˇ ve, chi miˬguiˬ ve ha lehˬ ve taˇ pyawˬ teˇ hpaˍ beˬ laˇ lawˇ laˇ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ kaꞈ hkanˍ g'aˇ leh, Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve hkawˇ htaꞈ awˬ leh hk'a gaˬ suh htaˇ hk'a gaˬ na yuˬ ve chaw teˇ hpaˍ yoˬ law k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh teˇ geh teˇ hk'awꞈ ve g'a uˉ peunˍ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, G'uiˬsha awˬ suhˉ k'awꞈ gu te ve mvuhˇ naw ma awˬ suhˉ, miˬguiˬ awˬ suhˉ, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ awˬ suhˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ G'uiˬsha geh teˇ geh ngaˬ hui g'a chehˇ tuˬ cawˬ ve yoˬ. Chi pa taw Hpeuꞈ maˍ ve liꞈ chi ve htaꞈ ngaˬ bon maˍ teˇ htaˇ ngaˬ k'oˆ ve Hpeuꞈ maˍ liꞈ ka naˉ ve 2, 10 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, awˬ leh hk'a gaˬ nyi ma yeˬ chehˇ-oˆ k'oˆ ve, oˇ hk'e te ve k'o, co tiꞈ ha tiꞈ shi uˉ tcuhˍ hk'awˆ laˇ tuˬ ve, Hpeuꞈ maˍ ve liꞈ chi htaꞈ ngaˬ hui g'aw nyi k'o hk'a peu-eˬ htaꞈ k'oˆ gaˇ ve awˬ lawn lonˉ ma lehˬ, miˬguiˬ hk'oˆ lo haiˬ ve awˬ ceuˬ, tuꞈ ve hkanˍ ve awˬ ceuˬ, haiˬ ve kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ, ciˍ yanˍ fawˉ mehˍ ve awˬ ceuˬ, beˬ ve lawˇ ve awˬ ceuˬ, maˇ heˆ ve tcuh kaˍ paˍ teˇ hpaˍ heˍ ve beˬ ve awˬ ceuˬ hk'a biˇ g'a hpuˇ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ awˬ leh hk'a gaˬ nyi ma yeˬ ka tiꞈ yeˬ ve chaw teˇ hpaˍ k'o hk'a leh g'a shehˍ hpaˇ hpehꞈ tuˬ yoˬ. G'uiˬsha ve yawˬ ehˉ geh teˇ geh teˇ hk'awꞈ ve uˉ peunˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, G'uiˬsha ve mvuhˇ naw ma awˬ suhˉ, miˬguiˬ awˬ suhˉ, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ awˬ suhˉ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, g'a chehˇ tuˬ cawˬ ve yoˬ mehˍ. Chi pa taw haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi ve chi beuꞈ ve awˬ nyi awˬ haˉ teˇ hpaˍ haiˬ jaˇ leh awˬ leh meuˇ ve awˬ yanˇ gaˬ la peuˬ tehꞈ k'oˆ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a te tuˬ ve kanˉ teˇ maˬ chi, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ awˬ leh hk'a gaˬ nyi ma yeˬ ka tiꞈ yeˬ chehˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Oˇ hk'e te ve k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ geh teˇ geh teˇ hinˉ hk'awꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo g'a uˉ peunˍ tuˬ ve, oˇ hk'e maˇ heˆ k'o ngaˬ hui teˇ hpaˍ lehˬ co co taiˍ taiˍ aˬ miˍ leh maꞈ shiˉ toꞈ chehˇ ve moˍ naˆ hoꞈ awˬ hk'aw lo, neˇ haiˬ Saˍtanˍ kawˆ jaˇ ve miˬ k'oˍ lonˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ hpaˍ g'a ce k'ai tuˬ yoˬ. Oˇ kaˬ lo lehˬ teˇ pawˆ k'awꞈ tawˆ la tuˬ ve, k'awꞈ teꞈ la tuˬ ve awˬ lawn maˇ cawˬ. Chi pa taw, ngaˬ hui awˬ yanˇ cawˬ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, a shu yawˇ ve yaꞈ kuiˬ g'aˇ nuˇ kuiˬ venˇbaˆ teˇ hpaˍ htaꞈ dawˇ hpfuhˆ leh Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ uˉ peunˍ laˇ ve, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˍ laˇ ve tawˇ hkawˇ hk'aˇ suh na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ ve awˬ hk'aw lo, teˇ nyi le nyi ma yeˬ ka tiꞈ yeˬ leh a shaꞈ teꞈ chehˇ ve yoˬ law k'o, hk'aˬ hk'e ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo hpehꞈ kaꞈ, awˬ leh meuˇ k'o G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ leh yawˇ geh teˇ geh chehˇ tcuh laˇ tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ teˇ hinˉ hk'awꞈ uˉ peunˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo loꞈ-e g'a ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ-oˬ, awˬ leh hk'a gaˬ nyi ma yeˬ ka tiꞈ yeˬ ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ-a veuˬ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve peu kuiˬ g'aˇ va kuiˬ mvuhˇ naw jawˇmawˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, teˇ haˉ ma gawˬ lehˬ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ g'aˇ jehˇ tcuh laˇ peuˬ ve pa taw awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Daꞈ ve awˬ nyi awˬ suhˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ g'a nawˇ la leh a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ taˍ peuˬ. Teˇ nyi peu teˇ nyi ve bon hkawˇ teˇ hpaˍ kaꞈ yaꞈ shawˉ naꞈ lehˬ teˇ hinˉ pawˆ hk'a gaˬ ngaˬ hui g'a kaˇ taˉ peuˬ. G'a kaˇ taˉ ve bon hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ chehˇ ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'oˆ lo G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ hk'aˬ htaˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ g'uiˬ yaꞈ la ve hk'e, mvuhˇ nyi g'euˆ hti laˇ ve hk'e, gaˬ la chehˇ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha ha k'aˉ leh awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Oˇ ve hk'a shuˍ teˇ nyi peu teˇ nyi ve bon hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ maˍ hpehꞈ sheˆ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, chehˇ ha cawˬ sha tcuh laˇ ve leh, daꞈ ve awˬ chawˇ awˬ paˆ kanˉ te shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ piˇ laˇ taˍ ve awˬ pon kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Teˇ nyi peu teˇ nyi ve bon hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ caˉ leh maˍ k'ai sheˆ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui htaꞈ nawˬ ve kanˉ awˬ hk'aw k'awꞈ caˉ leh yehˇ laˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ awˬ bon lawˬ leh chiˇ aꞈ ve yoˬ. Daꞈ jaˇ ve awˬ nyi teˇ nyi awˬ hk'aw lo a shaꞈ g'a teꞈ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui gu hehˇ taˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, beˬ ve lawˇ ve leh tuꞈ ve hkanˍ ve haiˬ ve meuꞈ ve hk'aˬ hk'e ve htaꞈ g'a hpuˇ htawˇ, awˬ leh hk'a gaˬ nyi ma yeˬ ve ka tiꞈ yeˬ ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ beˬ laˇ lawˇ laˇ chehˇ ve haiˬ ve meuꞈ ve pehꞈ ve tzuhˇ ve aꞈ miˬguiˬ a loˍ taˇ pyawˬ teˇ hpaˍ hk'aˇ suh maˇ g'a paˇ k'ai tuˬ awˬ pon kaꞈ, G'uiˬsha nawˬ ve daꞈ kehˬ ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui awˬ hk'aw chehˇ leh uˉ peunˍ sheh k'ai laˇ-oˆ. Yaꞈ nyi teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ chehˇ htaˇ, mvuhˇ naw ma teˇ ma awˬ hawˉ miˬguiˬ teˇ ma awˬ hk'oˆ hk'aˬ mvuhˇ chi miˬ chehˇ taˍ ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ ngaˬ hui teˇ hpaˍ teˇ nyi ma g'a te tuˬ tuˬ cawˬ ve kanˉ awˬ vuiˬ teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ maˇ shuˍ daꞈ htawˇ, g'a te ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ g'a taˍ te ve leh awˬ kanˉ te peuˬ ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ, kanˉ te kuiˬ hk'oˆ G'uiˬsha uˉ peunˍ laˇ sheˍ, shiˍ k'ai laˇ sheˍ, sheh k'ai laˇ sheˍ, awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi teˇ nyi a shaꞈ teꞈ kanˉ te ve htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui loˍ chehˇ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jehˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui yehˬ k'a teˇ maˬ le le htaꞈ keunˍ ve cawˇ ve hk'e, G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ leh chiˇ aꞈ ve yoˬ. Daꞈ jaˇ ve awˬ nyi suhˉ teˇ nyi awˬ hk'aw lo a shaꞈ g'a k'awꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha-oˬ, awˬ to awˬ suhˍ shaˍ chehˇ haˍ cawˬ haˍ chehˇ ve, hkui htehꞈ laꞈ hteh ve mehˆ cuˉ ve k'ai maˇ gaˬ naˬ maˇ gaˬ ve tuꞈ chehˇ hkanˍ chehˇ ve naˬ chehˇ gawˬ chehˇ ve, naˬ ve gawˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha ha k'aˉ laˇ ve htaꞈ pa taw, awˬ nyi chi htaꞈ ponˬ k'ai g'a tuˬ leh awˬ nyi chi hk'aw lo na e la hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha ha k'aˉ leh gu na laˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ bon lawˬ ve yoˬ. Teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo chehˇ kuiˬ mui kuiˬ maˇ cawˬ ve chaw, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ maˇ cawˬ ve chaw, veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ maˇ cawˬ ve chaw, a shaꞈ hu ve kanˉ te tuˬ maˇ cawˬ leh dawˇ maˇ tawˆ hpehꞈ bawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ geh kaꞈ G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh, G'uiˬsha geh lo cawˬ ve daꞈ biˇ ve awˬ bon awˬ shinˉ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh henˇ yuˬ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ G'uiˬsha uˉ peunˍ laˇ sheˍ. Mehˆ shiˍ nyi leh mawˬ maˇ g'a ve beˬ ve lawˇ ve maˇ k'oˆ, mehˆ shiˍ mawˬ leh g'a tawˍ daꞈ ve haiˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui tawˍ daꞈ hkanˍ daꞈ g'aˇ hpehꞈ tuˬ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui ve yaꞈ k'aw htaꞈ awˬ g'euˆ paw laˇ tuˬ kaꞈ bon lawˬ ve yoˬ. A shaꞈ mawˇ peuˬ ve chaw mawˇ aˬ poˍ a pi teˇ g'aˇ le le caˇ mehˍ dawˬ mehˍ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ ve awˬ bon piˇ laˇ sheˍ. Mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma yaˇ cuˬ shi fuˉ koˆ nyi teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha haꞈ shaˉ leh caˍ laˇ taw laˇ ve awˬ bon htaꞈ g'a ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ tcuh laˇ-oˬ. Ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e, ngaˬ hui ve awˬ hpawˇ awˬ miˇ teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ teˇ kaꞈ g'a chehˇ leh kanˉ g'a te ve maˇ k'oˆ, teˇ geh g'a chehˇ ve maˇ k'oˆ, cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ haꞈ daꞈ pehˇ daꞈ hk'a biˇ cawˬ hpehꞈ tuˬ ga laˇ sheˍ. Yehˬ law k'a law yaˇ law duˬ law hpu law shi law kanˉ awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh ngaˬ hui yehˬ k'a hk'aw gaˬ la chehˇ ve, haiˬ ve meuꞈ ve beˬ ve lawˇ ve awˬ ceuˬ chi hk'a peu-eˬ htaꞈ tawˍ naꞈ hkanˍ daꞈ g'aˇ tuˬ mvuhˇ naw ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ leh G'uiˬsha ve awˬ ha hpu kanˇ paˆ htawˇ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ leh chiˇ aꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ vuiˇ kuiˬ mvuhˇmiˬ lo k'ai leh kanˉ ha ca te k'ai ve maˇ k'oˆ, a shu yawˇ chehˇ kuiˬ lo kanˉ te chehˇ ve maˇ k'oˆ, miˬguiˬ ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ htaꞈ ca chehˇ ve maˇ k'oˆ, henˇ chehˇ jawˬ chehˇ ve maˇ k'oˆ, yaˇ hu duˬ hu kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ maˍ sha sheˆ sha ve ceh tiˉ mehˆ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh henˇ yuˬ chehˇ ve pa taw, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo daꞈ ve awˬ bon teˇ hpaˍ htaꞈ g'a ve G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ awˬ pon yaˇ law yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ awˬ pon kaꞈ bon lawˬ ve yoˬ. Awˬ to htaꞈ hu g'a htawˇ nyi ma htaꞈ hu maˇ g'a ve pa taw, G'uiˬsha ngaˬ hui yaˇ teˇ hpaˍ geh teˇ geh chehˇ leh haꞈ shaˉ laˇ sheˍ, shiˍ k'ai sheh k'ai bon naꞈ ga laˇ sheˍ tehꞈ bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu ceh tiˉ ngaˬ hui htaꞈ uˉ peunˍ leh sheh k'ai laˇ ve pa taw, yehˬ yaˇ k'a yaˇ hk'a peu-eˬ kaꞈ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ haꞈ daꞈ pehˇ daꞈ hk'a biˇ cawˬ ve hk'e, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ te tawˆ piˇ g'a ve daꞈ jaˇ ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ naˍ riˍ chi ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve htaiˍ hk'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ teˇ g'aˇ tiˉ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ mvuhˇ naw Awˬ pa ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˍ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Ngaˬ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ ve teˇ g'aˇ geh toꞈ ve leh awˬ bon uiˍ ve, oˇ ha lehˬ yawˇ geh bon lawˬ-oˬ mehˍ. Awˬ naˍ lo mvuhˇ naw ma te leh cawˬ taˍ maˇ awˬ pon hpehꞈ ve, Jawˇmawˇ geh toꞈ ve awˬ bon uiˍ ve yoˬ. Jawˇmawˇ geh toꞈ ve awˬ bon uiˍ ve yoˬ. Jawˇmawˇ geh toꞈ ve awˬ bon uiˍ ve yoˬ. Yawˇ ngaˬ htaꞈ te leh shehˍ tuˬ hk'aw Dawˇ haˍ tuˬ awˬ ceuˬ leh caˇ paˍ ngaˬ awˬ paˇ neˇ chehˇ te yaˇ. Oˇ ha lehˬ yawˇ geh bon lawˬ-oˬ mehˍ, lawˬ-oˬ mehˍ. Awˬ naˍ lo co tiꞈ ha tiꞈ cawˬ taˍ ve ngaˬ awˬ pon suh ve, Jawˇmawˇ geh toꞈ ve awˬ bon uiˍ ve, uiˍ ve yoˬ. Jawˇmawˇ geh toꞈ ve awˬ bon uiˍ ve, uiˍ ve yoˬ. Jawˇmawˇ geh toꞈ ve awˬ bon uiˍ ve, uiˍ ve yoˬ. Yawˇ ngaˬ htaꞈ te leh shehˍ tuˬ hk'aw mvuh lawˬ naˍ awˬ hk'aw lo, Jawˇmawˇ geh toꞈ ve awˬ bon uiˍ ve, uiˍ ve yoˬ. Jawˇmawˇ ve a g'uiˬ ha ma awˬ paˍ hk'aˬ htaˇ kaꞈ neˇ chehˇ ve, oˇ